Thanksgiving offered by the following: Carla Fabul, Mary Rose Evangelista and family, Mr. and Mrs. Carl Nocos, San Antonio Diagnostic Lab Incorporated, Stephanie C. Barameda, Zenaida Alcana and family, Connor and Jean, Mr. and Mrs. Jogracia B. Pitogo and family, birthday blessings and thanksgiving of Cleo and Limay Rose Estay, thanksgiving and petition of Talubo Mushroom Farm offered by the Ramos family, and thanksgiving of Erlin family. Special petition for Edrigo and Mark Emmanuel. Petition for healing and recovery of Emilia Ramos and Jing M. Asor. Petition for Pinky to pass the board exams. Petition for safe travel, flight, financial abundance of the family. Petition for the fast recovery of Rosel Cabarte and her baby, offered by Harvey Dwayne Margate. Asin ipamibi man yato ang kapahingaluan kan kalag ninda Jose, Ercelida, Rafael, Leonardo, asin gabos na kalag sa purgatorio. My dear brothers and sisters in Christ, our celebration of Christmas this year is certainly unique and full of meaning. We are celebrating Christmas under the beautiful and grace-filled spirit of the recently concluded Synod on Synodality. If we recall, the message of synodality is one of communion, participation, and mission. And this is what Christmas is all about. God, out of His goodness, willed to be in communion with us, completely, in time, in place, in history. The Son of God became man and became one of us in all things except sin.
And His communion was manifested in being with His people, teaching them, doing wonderful miracles, and above all, by offering Himself in love. There is no greater expression of communion than to lay down one's life for one's friends. We are called to participate in joy. We are all called to come together, wonder at the birth of this child Jesus. All of us are called, rich and poor alike. And let us recall the first one who participated in this joyful event are the poor shepherds. You and I, we as church, are continuously called to participate in singing Gloria in Excelsis Deo. Yes, Christmas doesn't remain in the crib. Jesus was sent for a mission to bring the good news of our salvation. And we participate in that mission, absorbing and appropriating and embracing the mystery of this child born in Bethlehem to express God's love. We are also called to spread this love to others by our good deeds, our charitable actions, above all, by our selfless love for one another. This is what Christmas is all about. It is a community event, a community experience, a community filled with love. May this season of Christmas inspire us once again to love the church, to serve the church, and above all, as church, to proclaim the glory of God. Merry Christmas to all of you. Happy New Year, and may God bless you in a manner He knows best.
Liwat po, Diyos maray na aga sa indo mga tugang, na sa ikatulong aldaw na kita kan Misa de Aguinaldo. Aldaw para sa mga namamayo kan banwaan. Sa Santa Misa ngunyan, mahihinanyog niyato ang sarong profesiya, manonongod sa Mesiyas. Ipinapahayag ni Propeta Jeremias na ang Mesiyas gikan sa kapag-arakian ni David. Mahihinanyog man niyato ngunyan ang ikaduwang o antifona, Madya o Adonai, o Hade kan harong nin Israel, kagtao kan tugon ni Moises sa Sinai. Ang satuya pong celebrante, iyo ang satuyang kura paroko, si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po. Sa ngaran ka Ama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kakurangan ta, pagkamot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasain ka Bos. Asin sa imong espiritu. Susuluan na ang ikatulong kandila ni Mr. and Mrs. Angel and Marjorie Idian. Ang ikatulong kandila, simbolo kan satong pag-arang, na iwara sa to ang biyaya nin kusog nin buot, na idusay ang satong buhay,
sa lindong kan sa iyang pangataman, asin pag-ampon. Diyos na makakamhan, tabangian sa imong banwaan, na magmalodok sa paghalat kan pagdatong kan sa imong bugtong na aki. Anhade kan harong nin Israel. Tanganing magkanigo kaming magsabi sa iya, sa maalad na pagkamuot, na kami mga parasunod niya, huli sa pagkabuhay na sosog sa iyang katukdoan. Inihinahagad mi sa ngaran ni Hesu Kristong kagurangnan, nakaibahan mo asinin Espiritu Santo, nabubuhay asin nag-ahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Mga tugang, ako ang tangunyan hastong mga kasalan, tangani magkanay ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles Saint Santos, sinsa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurang ng Diyos. Mahirak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang stong mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maheraka, kagurangnan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marahayan buon. Inuumaw mi ika, tinurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakulang mo kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang ng aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, kodero kan Diyos, haki ka naman. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mo pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan,
kasanaan nuro kahalang ka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kagurang na namimibi kami, hinanyugan sa mong tingog, kan mga talinga mong nagmamakulog, asin liwanagyan kadikluman kang sa mong puso, kang grasya kan sa imong akin na nagdadalaw sa mo. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasarokan ni Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, sa tuyang mahihinanyog, ang profesiya, manunungod sa pagdatong kanhade na nagtaong kusog sa mga taga-Hudeya. Ang hading ini, matanos, siya ang kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Uya maabot an mga aldaw, an kagurangnan an nagtataram, na si David tatawan ko nin supang na banal, supang na magiging tunay asin madunong na hade. Maghahade asin magibo nin katanosan, pati nin kabanalan sa banwaan. Sa saiyang mga aldaw, si Hoda makakaligtas, asin si Israel mabubuhay sa katiwasayan, asin ini ang ngaran na iaapod sa iya, kagurangnan sa tong katanosan. Kaya maabot ang mga aldaw, ang kagurangnan ang nagtataram, na ang mga tao daina masabi, buhay ang kagurangnan na nagpapaluwas kan mga aki ni Israel sa daga nin Ehipto, kundi buhay ang kagurangnan na nagpabalik kan kapag-arakian nagikan sa harong nin Israel. Pinapuli hali sa amehan, asin sa mga banwaan na pinagkawararakan, ninda tanganing mag-erok sa saindang rugaring na daga. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa saiyang panahon mamumurak an katanosan, asin an kapanoan nin katuninungan sagkod paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin ang kapanoan nin katuninongan, sagkod paman. O Diyos, itao mo sa hadi an kahatolan, asin sa aki kan hadi an katanosan, tanganing matanos na hatulan niya an banwaan, an mga nagtitios sa iyang kahirakan. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin ang kapanoan nin katuninongan, sagkod paman. Ililigtas niya ang mga duka kun siya man mag-aagrangay, asin ang nagtitios na mayo nin makikidumamay, sa iyang kahirakan ang mga dukha, asin mapakumbaba, ang buhay nin mga daing sukat sa iyang ililigtas. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin ang kapanoan nin katuninongan, sagkod paman. Pag umawon ang kagurangnan Diyos nin Israel, siya sana nin mga ngangalasan, pag umawon sagkod paman an sa iyang ngaran, mapanulugod ang bilog na kinaaban kan sa iyang kamurawayan. Amen. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin ang kapanoan nin katuninongan, sagkod paman.
Irokyaw po niyato an marhay na bareta. Matindog po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo sosok kay San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang pagkamundag ni Jesus nangyari siring kaini. Si Maria na sa iyang ina, nakatalaan ng ikasal kay Jose. Sinbago sinda nagsaro, si Maria nangidam na sa bagsikan ni Espiritu Santo. Si Jose na sa iyang agom matanos na lalaki, sinhabo siyang ipasupog. Kaya nag-isip na suhayan siya ninhilom. Kanini ipinag-iisip-isip ni Jose. Sarong anghel ning kagurangnan nagpahiling sa iya, sa pangiturogan as sinagsabi, Jose, aki ni David, day ka mag-alang-alang na ako si Maria, siring sa agom. Hulitaan aki na sa iyang daradara sa tulak, gibo ka ni Espiritu Santo. Lalaki ang ipapangaki, asin ngangaranan mo siyang Jesus. Huli tatutubuso niya ang sa iyang banwaan, sa indang mga kasalan. Ini nangyari, tanganing mautob ang sinabi nin kagurangnan sa nguso nin propeta. Ang birhen mangingidam, asin mangangaki nin lalaki, asin Emmanuel ang ipapangaran sa iya. Ngaran na ang kahulugan, Diyos na uya sa to. Pagmata ni Jose, ginibo na pinagbuot sa iya kananghel nin kagurangnan. Inako si Maria na sa iyang agom, asin ipinag-iba sa harong. Dahil man sinda nagdurog, si Maria nangaki, asin nanaki, nginaranan, Jesus. Maray na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Maray na aga sa Indogabos, mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Sensya na po, nagparahalat ka mo. Pag-agi ko pati kasubago, Father, nangiturog ka ngaya. Nangiturog po kuta si Mamisa. Taday nakaabot si Mamisa ang imbitado tang padi. Magayon pa kuta na magtuturog pa kung ngunyan. Ang Ebanghelyo, nasa tuyang nadangog, actually, kung si Maria, igwaning annunciation, tubagang pag-abot kang anghel sa buhay niya, tangani na sabihan siya, ika ang pinili na babae na magiging ina kan para tubos. Ang istorya kan Ebanghelyo ngunyan, pwede ba niya itong sabihon na annunciation kan buhay ni Jose? Kung paano ang anghel sinugo ng Diyos kay Jose, tanganing ipaabot sa iya. Igwang ginigibong istorya ang Diyos. Asin buot niya na maging parte ka kan istoryang yan. Anin po? May iba lang na sa istoryang ginigibo ng Diyos, parte ka sa nakaiyan, bako ka anbida. Buot, ipaaram ng Diyos ang plano niya. Asin kung paano ka makakalaog sa planong iyan ng Diyos, tanganing mangyari
ang marahay para sa kinaban, sa buhay kan kadakol na mga tao. Ipinasabot kan anghel si Jose, enot, na anaki sa tulakan sa iyang namumuta na si Maria, gikan sa Dios. Tayo niya sa iyang pagkaparaisip, buot niyang suhayan ang si Maria, hulitan na araman niya na bago pa man sinda ikakasal, si Maria bados na. Kaya buot niyang suhayan. Alagad ipinasabot sa iya kan anghel, an aki gikan sa Dios. As in, padagos niyang ipinasabot sa iya kan anghel na dapat niyang akuon si Maria, miski ngani bakong gikan sa iya an aki na mamumundag sa iyang tulak. Sa tulak ni Maria, akuon mo siya. Ini ang plano ning mahal na Diyos sa imo. Si Jose, siya po ang hali sa angkan ni David. Asin tangani na mahimo ang plano ning kagurangnan, susok sa sinabi kan propeta sa inot ababasahon, naladangog niya to. Hali sa libro ni Propeta Jeremias, kung paano ang supang maabot hali sa kapag-arakian ni David, ang hadi na maghahali hali sa kapag-arakian ni David, na iyon magliligtas sa banwaan. Sabi ng anghel, akuon mo si Maria, di ka mag-alang-alang na akuon mo bilang sa imong agom. This is how the story begins in the life of Joseph. Kaya po niyang i-rewrite ang istorya kan buhay niya, tangani na ang plano ning mahal na Diyos mangyari sa kinaaban, mangyari sa satuya, mangyari sa kadakol na tao. Ini po mga tugang ang magayon na inuulit-ulit niya taon-taon pag minaabot ang Pasko. To help us understand that the story of Christmas is not only about Jesus. Mantang siya ang bida sa istorya kung paano ang Diyos na nitawo kasi naging parte kan buhay niya to. Sabi ka ng Ebanghelyo, siya ang Emmanuel, ngaran ng kahulugan, Diyos na oya sa to. Alagad bago siya naging tao, naging parte kan buhay kan kinaaban, kan istorya kan pinaaban, kaipuhan niyang apudan niya ang kadakol na mga individual, si Maria halimbawa, si Jose halimbawa, na maging parte kan planong iyan. They have to submit their will to the Lord. Magayon ng mga tugang siguro na inaasatuya na paghurup-hurupan sa laog kan misa. Ano man daw ang plano ning mahal na Diyos sa buhay ko, tangani na masabutan ko, how would I fit into the story the Lord is trying to binubuo niya sa samuyang pamilya, sa istorya kan mga kairiba ko sa parokya, sa istorya kan mga pag-iriba ko sa trabaho. Paano ako magiging parte kan plano ning mahal na Diyos sa buhay niniba? Dahil maging madali siguro mga tugang kay Jose nga bagon ang sa iyang plano. In fact, we can imagine that both of them, Mary and Joseph, are already considering things mantang sinda ikakasal na. Aro ba kan ang mga ikinakasal, ang mga nagaandam, nakakasalon, may mga plano na gustong gibuhon para sa inda. Pero minsan ang mga plano na susunod, huli ta igwanin mas maray na planoan mahal na Diyos. Ano daw ang mga bagay na bitbit niya ato sa pagpamibingo niya sa laog kaining misa, na hinahagad niya ato sa mahal na Diyos? And perhaps for some time we have been praying for that, na itaw sa tuya ning kagurangnan. Pero baka igwaning ibang plano ang mahal na Diyos para sa tuya, na dapat niya ato na i-consider. Araw kang nangyari sa buhay ni Jose, araw kang nangyari sa buhay ni Maria. Minsan, ang saro sa struggle kan buhay niya to, kung paano kita magpasakop sa kabutan ng mahal na Diyos. Hulita, gusto niya to na i-insist ang satuyang kagustuhan. Ang mga hinihiling niya to na marhay para sa pamilya o sa buhay niya to. Kaya pag naiiba ang mga plano dahil nangyayari, then we
start to doubt o nagluluya ang sa tuyang pagtubod. Pero iba man, mga tugang, ang plano ning kagurangnan na minsan dahil niya to masabutan. Aro kay Jose, dahil masabutan kung paano ta nagbados ang sa iyang agom. But only to find out na ang Diyos palan ang may kagibo kan aki sa tulakan sa iyang namumutan. Huli ta si Jose, sabi sa Ebanghelyo, matanos na lalaki, kaya pagkaaga, kinuha niya si Maria asin inulil sa indang harong. Misingani siya, bako siya ang ama kan aki, alagad siya ang magiging, sabi kayan, matindog na ama kan aki, miski ang aki gikan sa Dios. Tanganing mahimo ang plano nin kagurangnan. Every day, when we pray to God for the things we need, o kaya para sa tuyang mga kagustuhan, dapat igwa kitang permining espasyo para sa kabuotan ng mahal na Diyos. Na kung iba ang plano, kita magin andam sa pagkuyog sa kabuotan niya. Ang buhay mga tugang nin tao, bako lang pagibo kan mga kagustuhan niya to. Ang buhay nin tao, pagibo kan kabuotan ng mahal na Diyos. Kung iyan ang kabuotan ng mahal na Diyos, iyan ang marhay para sa satuya. Misingani, bakong madali asin difficile sa kiisay man na akoon ang kabuotan na iyan. Kagurangnan buksan mo ang samuyang puso asin isip na masabutan niya mo ang sa imong plano sa buhay ng samuyang pamilya, sa buhay niya mo bilang mag-agom, sa buhay kang samuyang magturugang. Tukduan mo kami na maging bukas sa imong plano. Asin ang kusog, asin grasya, na mahimo ang sa imong plano sa samuya nga Bos. Kung iyan ang gusto ning mahal na Dios, iyan ang marahay para sa sato. Arog kang nangyari sa istorya kan buhay ni Maria, sin sa istorya kan buhay ni Jose. Amen. Mga tugang, idulot niya to ang satong mga pamibion sa Diyos Ama. Pamibi niya to na makamtan ang pagkasararo asin pagkamuot sa gabos na namamahala sa gobyerno. Ang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing maandam ninda ang banwaan sa pagdatong nin kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga namamayo kan banwaan, tanganing sa indang pangatamanon, ang kabuhayan, sa katanosan, asin pagkamuot, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ang mga dukha, daing trabaho, na sa kahorasaan, tanganing sa paagi kan mga namamahala sa gobyerno, sa indang mahiling, ang paglaom, sa maabot na paratubos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kitagabos na uya sa misang ini, tanganing magmahigos sa pagpamibi, asin makisumaro sa gobyerno, sa pagibonin karahayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ama, ako ang sa mong mga pamibi, ika ang sa mong paglaom asin sa mong sinasarigan. Pakusuga ang sa mong pagkamuot asin pagtubod sa imong tataramon, iniinahagad mi sa ngalan ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibig ang mga tugang, tangani nga sako sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiyakuan mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo, hulita tinutugot mong maging mahusayan sa mong debosyon ngunya na panahon. Mapagkanigwa na inimagin para sa mo premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos sa propeta, dinara sa pupunan kang inang birhen sa daing masabing pagkamuot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Pinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag, tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya, kaiba kan mga angeles sin arkangheles, kaiba kan mga trono sin dominasyones, sin kaiba, kan gabos sa langit no na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikanagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ini mga atang namimiibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak, sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpasaluy ibsagkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay. Sin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iya mga disipulos na ang sabi, magako ka mo gabos, sin magkakan ka ini. Tayo ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sin gidari pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na ang sabi, mag-ako ka mugabos, asin mag-inom ka ini. Tani ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag
sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, ang tinapay nin buhay asin kalis sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, giramdama sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina akan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaito pa nakapagayagaya sa imo. Kanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, sin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, ngangas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, manalo ang ngaran mo, dato ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa arualda, hitao mo sa muyangon niya. Patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdara sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, sinmanligta sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas sa si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin
sa mga kapanahunan. Jesucristo ang kagurangnan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamonin katuninungan. Peace be with you. Peace. Holis peccata mundi, caheraki kami. Holis peccata mundi. Uyan, kordero kan Dios, ngayon nagpapara kan mga kasaalan kan kinakban, paladanan mga inapod sa pamagikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikang magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
mamibig kita. Kagurang na namimibig kami, mapakinabangan milugodan mga misteryong pinagselebrar, nahuli kay ni kaming mga naglalakaw sa tao kan mga kinabaon na bagay. Ngunyan gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langit noon, sin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve. Ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Ut beneficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii tu habitaculum mi feci mireretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione abissantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw mo na po. Magkakaigwa po kita ng second collection. Ang kantidad na sa tong itatao, tabang para sa mga proyekto kan parokya. Nag-aandam po kita sa okasyon kan pagselebrar kan centennial coronation ni Ina, Our Lady of Peña Francia, sa maabot na taon 2024. Dakulang kantidad ang kaipuhan sa pag-ayos kan mga facilities na dapat nyatong ihanda bago mag-abot ang fiesta. Mahihiling nyato sa TV screen ang presenting kondisyon asin ang mga plano na gusto nyatong gibuhon. Tataramonin pasasalamat. Sa ngaran po kan sa tuyang kura paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar ngunyan na ikatulong aldaw kan sa tong Misa Aguinaldo. Salamat sa gabos ng mga donantes asin sa gabos ng ministro na nagtaokan sa indang serbisyo, siringman ang inaawit choir sa indang pag-awit sa satuyang liturhiya. Urupakan po niya to sinda. Ang pasasalamat man sa familia ni Mr. and Mrs. Angel and Marjorie Idian sa pagsulo kan kandila sa ikatulong aldaw kan satong Misa de Aguinaldo. Salamat.
asin sa satuyang kura paroko, si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III, ang satuyang celebrante mayor, asin predikador. Matindog na po. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intersesyon ni Ina no si Señora de Peña Francia. Bendisyonan lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ti Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Ibareta sa kinaban, ang liwanag sa kadikloman, irukyaw sa katauhan, madatong na siyang unyag.